Ndasubiye kubaramutsa mwe mwese mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese mudukurikirana muherereye ku migabane itandukanye y'isi, abari irya nino ku mugabane w'Abanyamerika, abari ku mugabane w'Abanyaburaya, umugabane wa Aziya, abari mu gisagara ca Dubai, muri Arabia Saudite, Qatar, Oman, abari ngaha muri Afrika, Zambia, Kenya, Uganda, Afrique du Sud, abari ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, mu buseruko muri Tanzania. Mwese mudukurikira muri ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Amakuru azindukiye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane mu mutekano w'igihugu. Intara ya Cibitoke irageramiwe nk'uko amakuru ava ngaho muri iyo ntara ya Cibitoke ariko aragenda avyemeza. Abagwanyi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu minsi yaheze twabahaye inkuru z'uburyo bishe abasivile bashika kuri 3 n'umusoda umwe, aho bariko barava ngaho mu gihugu kibanyi c'u Rwanda bazanye inka. Izo nka zikaba zari zivuye mu Rwanda bagiye kuzigurisha muri komine ya Bukinanyana mw'isoko ya Ndora. Abo bagwanyi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ntibatumye abo banyagihugu b'abarundi bari bazizanye barengana. Kuri ubu ngubu vyongeye kuyangara, abo bagwanyi bavuye mu kibira baca baja ku mitumba ya Nderama, baca banyagayo inka, inkoko, impene n'intama. Ivyo bitungwa vyaciye vyijanwa mu kibira. Abo bagwanyi bagiye kuvyirira, abanyagihugu bambugwa urukomba amazi. Kuri ubu ngubu bariko bararira, imyidogo ni yose, bariko barasaba ubutegetsi bwa Gitega. Musitanteri wa komine Bukinanyana Christian nawe yemeje ivy'aya makuru. Kurikira wumvirize ukungene vyifashe ngaho muri iyo komine ya Bukinanyana na komine Mabayi z'intara ya Cibitoke, bivanye n'umutekano wahungabanyijwe n'abo bagwanyi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, biboneka ko bashigikiwe n'ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye. Ubwoba ni bwinshi mu banyagihugu bo mu ntara ya Cibitoke, cane cane abegereye ikibira. Ubwo bwoba buturuka ku kwama babona abantu bitwaje ibigwanisho bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Bamwe muri abo banyagihugu baba hegereye ikibira ngo baramaze guta izabo barahunga, naho abajejwe intwaro bahumuriza abanyagihugu. Bamwe mu banyagihugu bo mu ntara ya Cibitoke bamenyesha ko abo bitwaje ibigwanisho bashobora kuba bafitaniye imigenderanire na leta y'u Burundi. Amajambo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yaherutse gushikiriza mu gihugu kibanyi ca Kongo kuvyerekeye u Rwanda mu kiganiro yagiranye n'ugwaruka, niyo agarukwako n'abo banyagihugu mu kwerekana kwabo bitwaje ibigwanisho bari mu kibira bashaka gutera igihugu kibanyi c'u Rwanda bashigikiwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Intwaro ya CNDD-FDD ngo izokwegera amahano Uburundi hamwe n'akarere Uburundi buherereyemwo ngo niyo gusezerera hakiri kare. Inkuru na Ninete Nancy Mutoni. Ubwo bwoba bwibonekeza cyane mu banyagihugu bo ku mitumba ya Nderama, Bumba, Ryazo, Ruhembe, Giserama, Vyave na Nyaruguru yo muri komine Bukinanyana y'intara ya Cibitoke. Amakuru ava mu ntara ya Cibitoke yemeza ko abitwaje ibigwanisho bafise ibigwanisho vya rutura bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baguma bibonekeza ku nkengera z'ikibira. Abo bagwanyi bagwanya ubutegetsi bw'igihugu kibanyi c'u Rwanda baguma batwara ibintu by'abanyagihugu begereye ikibira. Ubusuma bukaba bwama bwakozwe mu mihana yegereye ikibira. Ivyo kurya inka, impene, intama n'inkoko biratwagwa ku nguvu n'abo bagwanyi baba mu kibira, bikavugwa na bamwe mu bashikiwe n'iyo ngorane. Bamwe mu miryango imaze gushikirwa n'ico kibazo baramaze guta ingo zabo barahunga ku gutinya kuzogirirwa nabi ngo bahave basiga ubuzima. Ivy'abagwanyi
bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakaba bari bamaze kuvugwa akatari gake n'abanyagihugu bo muri komine y'Amabayi mu ntara ya Cibitoke nyene. Muri kino gihe ngo bariko bagerageza kuba mu gice cegereye ikomine ya Bukinanyana. Abanyagihugu basaba abajejwe intwaro hamwe n'inzego z'umutekano gukora ivyotuma uwo mugwi udashobora guhungabanya umutekano w'abanyagihugu. Musitanteri wa komine Bukinanyana Christian Nkurikiye aremeza ko amaraporo y'abajejwe intwaro bo hasi hamwe n'abanyagihugu ubwabo yama yerekanye ko abagwanyi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baguma bagaragara. Uwo mutware araremesha abanyagihugu akanabasaba gufasha abajejwe umutekano kugira hamenyekane ahari abo bagwanyi. Bamwe mu banyagihugu mu ntara ya Cibitoke baramenyesha ko abo bitwaje ibigwanisho bashobora kuba bafitaniye imigenderanire na leta y'u Burundi. Amajambo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye aherutse gushikiriza mu gihugu kibanyi ca Kongo, aho yemeye ko azofasha urwaruka rw'abanyarwanda kugira ubutegetsi bwa Kigali butembagare, ngo niyo yerekana ko abo bitwaje ibigwanisho bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari mu kibira bashaka gutera igihugu kibanyi c'u Rwanda bashyigikiwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Intwaro ya CNDD-FDD ngo izokwegera amahano Burundi hamwe n'akarere Burundi buherereyemwo, ngo niyo gusezerera hakiri kare. Nk'uko muhejeje kubyumviriza rero, ibintu ntivyoroheye abenegihugu batuye muri iyo ntara ya Cibitoke. Benshi bo mu ntara ya Kayanza nabo baratekewe n'icoba ko abo bagwanyi bashobora kuhashika. Intara ya Kayanza nayo yegereye cane, ihana urubibe n'iyi ntara ya Cibitoke, komine Matongo, komine Kabarore na komine Bukinanyana zo mu ntara ya Cibitoke. Izo komine ziregeranye cane kubera ko zikora kwa kino kibira, ikibira kiri mu buraruko bushira uburengero bw'igihugu cacu c'u Burundi. Iyo ikaba intara ya Cibitoke nyene n'intara ya Kayanza ziboneka mu buraruko bw'igihugu cacu c'u Burundi, bikaba mu bumanuko bw'igihugu kibanyi c'u Rwanda. Abo bagwanyi bafise ibigwanisho vya rutura ngo bikaba biboneka ko bagenda bimuka bava mu komine iyi baja mu yindi, ariko ngaho mu kibira. Abanyagihugu rero baturiye ayo makomine akaba aribo babandanya guhungabanyirizwa umutekano, na cane cane ko abo bagwanyi nyene biboneka ko ivyo barya babikura mu benegihugu baturiye ikibira. Abo bagwanyi mw'ishamba ntibahinga, ntibarima. Biboneka ko rero ivyo bizabatunga ivyinshi naho leta y'u Burundi ariyo ibibaha, bivanye n'uko bashigikiwe n'umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye. Akaba ari we yifatanya nabo akabaha intererano, akaba ari nabo babakuye mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, harimwo na FDLR n'abandi bagwanyi bahoze bagwanya nyene ubutegetsi bw'u Rwanda. Ivyo vyose bahora bibonekeza muri ico kibira, biboneka ko ata bandi babaha ubufasha, babaha intererano, babari inyuma atari ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi, na cane cane ko aribo babacumbikiye, babahaye indaro muri ico kibira ku ruhande rw'u Burundi. Ko biboneka ko ku ruhande rw'u Rwanda muri ico kibira umutekano ucungerewe neza. Abasoda b'u Rwanda bariyo bacungereye imbibe, bacungereye umutekano w'igihugu cabo c'u Rwanda. Mu ruhande rw'igihugu cacu c'u Burundi rero muri ico kibira niho abo bagwanyi baza bakaja kwinyegeza. Twarababwiye ukungene iyo migwi y'abagwanyi yaciye ijabuka uruzi Rusizi, iduga Rugombo, Mugina na ishika Mabayi. Mu gushika za Mabayi rero baciye baja kwinyegeza mu kibira. Abenshi bari bazi ko bo bari abagwanyi bagwanya ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi boba bariko barajabuka, kuko bamwe bari babitiranyije n'abagwanyi ba Red Tabara, abagwanyi canke abagwanyi ba FNL, bivanye n'uko batari bamenye ivyabo bagwanyi. Kuri ubu ngubu rero biraboneka
ko ibiriko biragenda biba abo bagwanyi boba ari abanyarwanda nyine vyahejeje gutahurwa kuko baravuga ururimi rw'ikinyarwanda kandi ngo biraboneka ko nk'uko mwaciye muvyumviriza umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi ubutegetsi bwiwe bwa CNDD FDD buri inyuma y'abo bagwanyi biboneka ko nihatagira igikorwa ibintu bibandanya kuyangara cane Uburundi bukazokwegerwa n'abo bagwanyi abategetsi bahaye indaro. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza gushikira fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bikazoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa n'agahwane.